Pyrsk. Dzisiaj są we Zobrzu i chociaż trochę pizgo, to nie ma nam to straszne, bo grzeje nas od środka. Grzeje nas miłość do naszych mamulek. I temu my przyszli właśnie tutaj pogadać z wami o tym, czemu im przejemy i jakie one tak naprawdę są. Za to, że pojawiliśmy się na świecie, że jesteśmy. Pomagają wnuki bawić. Bez nich to by nie było życia. Za to, ile mnie nauczyła. W moim wieku taką mamulkę mieć to jest skarb. Zawsze pomoże, kiedy tego potrzebuje i zawsze po prostu jest. Za to, że nas urodziła i wychowała. No, dla dobrych ludzi. Za to, że zawsze może pocieszyć. Za nasze wychowanie. Za dobre serce. Że dają dobre rady, których się nie słucha niestety. Za to, że są do nas takie dobre. I całe życie się nami opiekują. Mimo starych moja matka się ze mną do końca opiekowała. Że musi nas znosić, nasze humorki i tą niewdzięczność. Jak się był człowiek młody, to się nie doceniał. A teraz mamulka jest niezastąpioną. Że nas kocha miłością bezwzględną. Myślę, że za wszystko, tak ogólnie. Za całokształt. Lepszej osoby na świecie chyba nie ma. Synku, ucz się. O, to właśnie, ucz się. Skończyłam rozmowę. A czemu w leciach nie chodzisz? A czemu w lacie masz brudne? A czemuś nie posprzątał? A czemuś tam nakapało ci? A na temat tego porządku to ona mofiała. To jest najgorsza trucizna mojego życia. Kapcie załóż. To chyba mi w głowie zostało i chyba na zawsze będzie. I tak się żyjemy jak dwa gołąbki. Ona wylatuje z okna No ale z drugiej strony takiej pozytywnej, no to chyba właśnie takie teksty kocham cię, choć się przytul. Zawsze narzeka, że coś miałam zrobić wczoraj, a jeszcze nie jest zrobione. Nie jestem twoją koleżanką. To tak. Synek, daj pozór, uważaj na siebie, nie łaź dziołchami, bierz się do nauki, jedz to, bo to zdrowe. Wychowanie dzieci, niemowlęta, szkoła. Jak dzieci dorastają. Najtrudniejszy wiek jest wtedy u dzieci, u młodzieży naszej, nie? Urodzić tyle dzieci, co moja mama urodziła. No? To znaczy 10. Mamą jest najgorzej, jak dzieciom jest źle. To chyba strach. Strach o zdrowie swoich dzieci. To poświęcenie, te noce nieprzespane. Ja myślę, że wychować przede wszystkim syna, takiego jak ja bynajmniej. Ta niepewność, ta bezradność, jak dziecko cierpi i nie potrafimy mu pomóc. Wychowanie swoich dzieci, bo już wnuków to już jest chyba sama radość. Strach o dzieci. Syn. Ukształtowanie danej osoby. Przemówienie do tych dzieci, dotarcie, żeby one wiedziały, że to, prawda, nie jest nic złego. Najlepiej to jest taka miłość od swoich dzieci przekazana w dany sposób. Chyba dobre słowo. U starszych mam. No myślę, że jakieś wczasy. No jakby te dzieci były dobre. Moja mamulka chciała mieć dużo kwiatów. Aha. Ona lubi kwiaty i te kwiaty jej kupuje na każdą lepszą okazję. Całus. I przytulas. To jest najlepszy gyszynk. Podróże. Ona lubi bardzo podróżować i zawsze staram się jej to umożliwiać. Mamy nie mają dużych wymagań. Jakaś laurka, jakiś kwiat, ewentualnie słodycz. To, że po prostu dzieci przyjdą i wystarczy, że złożą życzenia, a niekoniecznie prezenty. To są, podziękują. Przepraszam, ale się wzruszam w takich momentach bardzo. Chyba miłość. Chyba tylko tyle. Jak widzi, że z tych obców, z tych działków coś wyrosło. W tej chwili dla mojej, to jakbym mógł ją odwiedzić. To by było chyba najlepsze. Kwiatek i uśmiech. I uścisk dziecka. To jest najlepsze. Mama marzy o nowym portfelu, który już dawno jest zasłużony. Najszczęśliwsze, że dzieciom się coś udaje. Jesteśmy z nich dumne. Żeby był kontakt i ta pamięć, żeby była. Uśmiech, miłość i uczucie od dziecka. To jest najlepszy prezent.
zdrowia, jeszcze raz zdrowia, bo bez zdrowia na tym świecie nie ma nic. Żeby żyła 1000 lat. Żeby moja mamulka zdrowa była, dużo szczęścia, żeby się polepszyło. Teraz dostała te 500 plus, nie? Znaczy tam było 800. No i ona się strasznie z tego cieszyła, że państwo o nią zadbało. Pocieszenia z wnuków, bo ma ich aż 17 w tym momencie. Żeby zawsze jej się wszystkie plany spełniały tak, jak sobie życzy. No, żeby po prostu kochały swoje dzieci. Przede wszystkim dużo zdrowia. Życzę mamie dużo miłości, uśmiechu na twarzy, no i żeby żyła z nami jak najdłużej. I żeby nas, trójkę synów, jak najczęściej mogła widzieć. Dużo ciepła, uśmiechu nadal. Radości przede wszystkim, żeby się mniej denerwowała na swoje dzieci. Kochana mamo, życzę Ci wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka. Bo moja mama, to wie pani, ona pochodzi z tamtych stron. Ona nie jest Ślązoczką, ona jest po prostu ze Sosnowca. A tam to już jest za granicą. Jak ona chciała tutaj do Zabrza przyjechać, to musiała mieć paszport.